Сәлеметсіз бе, қымбат көрермен? Біздің арнамызға қош келдіңіз. Әлемде қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды бірнеше жерден болып білу үшін біздің арнамызға жазылыңыз. Видеомыз астындағы лайк және жазылу түймелерін басыңыз, қолдарыңыз қабатулланың қабырғаларына тисін. Біз сізге ең жақсын жеткізуді жалғастырамыз. Ендеше бастадық. Барша қазақстандықтар білуі тиіс. Тамыз айында қанша күн демаламыз? 30-шы тамызда конституция күнін атап өтеміз. Сәрсенбі күні жұмыс істемейміз. Дайындаған инфографикамызды сақтап алсаңыз болады көрермендер. Басқа да жаңалықтарды білу үшін арнамызға жазылыңыз, қымбат көрермен. Сау-сәлеметте болыңыздар.